Wa qala Ali radhiyallahu anhu, pernah berkata Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yawdabu lid-dunya. Rasulullah seumur hidup kada pernah marah karena urusan keduniaan. Fa idza aghdabahu al-haqq lam ya'rifhu ahadun. Dan apabila beliau marah, yang bikin beliau marah itu kebenaran diinjak-injak. Dan saat beliau marah, tak ada seorang yang bisa menderi beliau. Walam yakun li ghadabihi syai'un, dan tidak ada sesuatu yang bisa menghilangkan marah beliau. Hatta yuntasara lah, kecuali kebenaran itu dibela, didukung. Nah ini Rasulullah sampai kalau marah merah pipi beliau apabila kebenaran yang diinjak-injak, karena ikut marahnya Allah. Nah kalau Rasulullah marah berarti Allah yang marah. Kalau para nabi itu marah berarti Allah yang marah. Kalau para wali-wali itu marah berarti Allah yang marah. Karena apa? Karena dunia ada menunggangi mereka. Karena nafsu pada menunggangi mereka. Nah, fakana yawdabu 'alal haqq. Rasulullah itu pasti marah apabila kebenaran itu diinjak-injak. Tapi marah beliau kadang mengeluarkan dari kebenaran itu sendiri. Bahkan sifat kasih sayang beliau lebih menguasai akan ke diri beliau. Ada pernah Rasulullah itu memusuhi dan mendoakan orang nang kada-kada, sampai saking hebatnya rahmatnya Rasulullah itu orang kafir aja diharap dari sulbinya ada yang beriman kepada Allah, ya, ada yang mendukung beliau. Dan ternyata terbukti Abu Jahal punya anak namanya Ikrimah, itu beriman sama beliau dan mendukung sama beliau. Nah, wa in kana ghadabuhu lillah fa huwa iltifatun ila al-wasa'iti 'ala al-jumlah. Maka marah bila karena Allah itu berarti kan memarahi perantara atau sebab atau makhluk. Jadi laki wajar marah kepada bini yang membuka aurat, wajar. Kenapa? Karena bininya melanggar aturan Tuhan. Tuhan menyuruh menutup aurat, dilanggar. Nah, marahnya suami itu hakikatnya gambaran marah Allah. Jaka Tuhan bujuran nang sangit mau pang. Karena kita melanggar. Lawan apa? Lawan suruhnya sidin, yaitu membuka aurat. Nah, kalau ada yang memarahi kita di dunia ini gara-gara kita membuka aurat, berarti orang itu adalah sayang sama kita. Sebelum nanti bebujuran Allah yang marah. Padahal hakikat tauhid, waktu laki marah tadi hakikatnya Allah yang marah. Dan wajar Allah marah karena kita kada maasi lawan suruhan sini. Suruh sembahyang pengoler, suruh menutup aurat pengoler. Nah, pasti Allah marah. Nah, Allah marah tadi digiring oleh laki. Artinya laki kada setuju, kada membujurakan bini itu membuka aurat. Domamai laki, ikam ini kada menutup aurat berdosa. Disumpahi Tuhan, dilaknat Tuhan. Nah, jadi kata-kata laki yang memarahi bini itu gambaran Allah marah. Nah, kalau misalnya kita kada sembahyang, membuka aurat, kada ada menyangiti kita, takjub kenapa pas masuk akhirat? Ya Allah, menerima langsung marahnya Allah melewat mabharnya yang dinamakan munkar dan nakir. Bahkan hatan Ajrail itu mencabut, itu sudah Allah menampaikan marahnya kepada kita. Dihanggusnya oleh Ajrail. Sakit menamati itu. Kenapa? Karena si jin sangit. Kenapa jadi Ajrail sangit? Si jin ini mabhar Allah Ta'ala. Nah, jadi sebenarnya kalau bujur-bujur dipaham,
Orang itu menyakiti nafsunya kita yang seharusnya kita sudah menyakiti lawan nafsu kita itu. Jadi perbedaan timbul itu saat kita membela nafsu, orang nang ulama kah, kuitan kah, kawan kah, menyakiti lawan nafsu kita lalu belain. Jika kita ini sadar nafsu ini nakal, lalu kita memai terus, lalu kita kalangi terus, ada kemudian orang yang menggani, senang hati kita, gembira hati kita. Kekanakan nafsunya tuh dibelanya, nafsunya kekanakan berangnya, nah dibelanya itu, dibelanya karena berjalanan, bulik tengah malam, dibelanya, dianggapnya bujur itu. Nah, didukungnya si nafsunya itu tadi. Lalu kuitan menagur, bukan menagur kita yang kayak itu, tapi kita ini dianggap sidin terjerumus oleh nafsu. Digani sidin, nyawa nakai jangan membela nafsu, nyawa harus memamai nafsu nyawa. Begana di rumah nyawa bila inya hendak berjalan jangan dituruti tarus, bila inya hendak beraramian jangan diihakan tarus. Ini abah nih sudah pernah dibunguli nafsu masa muda, jadi abah memamai sekarang abah mesal bahwa ini. Jadi si anak nih digani memarahi nafsu, cuma si anak merasa dipalampani. Karena inyahatan itu bukan memarahi nafsunya, tapi membela lawan nafsunya. Bukti pembelaan malah dimuntung diucapakannya, abah ini kolot, abah ketinggalan zaman, abah kada dewasa, abah kurang pergaulan. Kadang-kadang didukung maaf-maaf oleh keadaan dan fakta. Abahnya sekolah SD aja, inya kuliah, maginnya inya bapak tua. Pian SD aja sekolah. Mana luasnya pendidikan lawan ulun, pergaulan lawan ulun. Akhirnya terjadilah perbedaan. Oleh karena itu Burdah berkata, man li bi raddi jimahim min ghawayatiha kama yuraddu jimahul khayli bil lujumi. Siapa udar sidin nang kawa menggani unda menjinakkan jimaya liarnya nafsu. Man li bi raddi jimahim, siapa yang kawa raddi jimah membulikakan liarnya nafsu unda ini min ghawayatiha dari kezaliman, kenakalan yang ada dilakukan. Kama yuraddu jimahul khail, sebagaimana kuda yang liar asalnya kawa dijinakkan bil lujumi dengan kakang, irung-irung tali yang mengikat. Artinya sidin malah mencari orang yang menggani memamai nafsu, bukan orang yang mendukung lawan nafsu. Coba kita anu menibramnya gitu penggaulan di jalanan, ke mall tuh setiap minggu bertutukan kada di jalan mana kan? Cuci apa? Cuci mata. Itu Pak. Ada kuitan nih kadusah gen, ya kuitan menyakiti hati dindarai. Di rumah yang bikin. Anu maai, anu bahai, anu bete. Sebenarnya yang bilang begitu itu pembelaannya lawan nafsu. Nafsunya yang hendak kayak itu, tapi dibelanya kuitan hendak roddi jimah supaya ampis nafsunya ini nakal kayak apa? Itu kadang-kadang yang membuat kita istilahnya ya terpelampang lawan kuitan, terpelampang lawan kurang-kurang Tuhan. Nah, bal kullu man yaghdabu ala man yakhudhu darurata qutihi wa hajati allati la budda lahu fi dinihi minha fa inna ma ghadabun lillah. Bahkan tiap-tiap orang yang marah apabila ada yang mengambil keperluannya yang sehari-hari, makanan, minuman, yang sagan dibawanya beribadat, allati la budda fi dinihi, sagan ibadat, sagan keperluan menuntut ilmu, kendaraan kah diambil orang, segan menuntut ilmu, atau misalnya kitab kah nang disayangnya diambil orang, itu marahnya fa inna ma ghadabun lillah, dihukumakan marahnya itu karena Allah. Tapi jangan nafsu yang main nang diambil sandal, kurang mah kembiru moha batis bangkak burit beluang, kan balasannya tuh nafsu bukan aturan. Fala yumkinul infikaku anhu, pada dasarnya marah itu kada bisa hilang karena ada marah karena Allah. Berarti nang kita hilangkan ini marah karena nafsu.
Kalau marah karena Allah malah disuruh, malah diperintah. Kayak anak ada sembahyang boleh memukul, ya kan? Nah, kayak bini kada maasi boleh kita guring dulu setumat berpisah supaya inya maasi. Sekalinya guring nang laki di luar, nang bini dalam kamar. Kada maasi pang suruh semingisa kada maasi, maghrib kada maasi, guringin nang laki di luar. Sekalinya tengah malam hujan, dikira bini nang bekiau, sekalinya laki nang bakaraut. Nah, betul lakinya nang kalah, ya Allah. Enggak mati. Na'am, tetapi qad yufqadu atau yafqudu aslul qada. Bisa aja hilang marah fima huwa daruriyun, pada masalah yang diambil orang itu keperluan. Idza kana al-qalbu mashghulan bi daruriyin ahamma minhu, saat orang mengambil tadi hati kita sedang sibuk-sibuknya memikirkan yang lebih penting daripada yang diambil orang itu. Fala yakunu fil qalbi muttasa'un lil ghadab, maka hati kita kada akan marah kepada orang listighalihi bi ghairihi, karena kita masih sibuk memikirkan yang lain dari yang diambil orang itu. Fa inna istighraqal qalbi bi ba'dil muhimmat yamna'ul ihsas bima adahu, karena penuhnya hati memikirkan sesuatu yang lebih penting itu menghalangi dari kita merasa yang lain daripadanya. Walaupun ada orang mengambil yang kita sayangi, tapi hati kita asik memikirkan sesuatu yang lain, insya Allah marah pun kadada. Contoh, wahada kama anna Salman lamma syutima, manakala Salman Al-Farisi disambati orang, dihina orang, dihapak orang, kan bahasa normal pasti tersinggung, pasti marah, ya kan, pasti menyengit. Tapi saat kurang menyambati tadi, otak sidin sedang berpikir yang lebih penting apa? Qal, ujar sidin, in khaffat mawazini fa ana syarrun mimma taqul. Wahai laki-laki nang menyambati unda, bila timbangan unda kena di akhirat ringan, unda masuk neraka, dan unda lebih jahat, lebih hina dari nang nyawa sambatakan. Wa in saqulat mawazini lam yadurrani ma taqul. Tapi bila timbangan unda barat kebaikan, unda masuk surga, kada apa-apa nang nyawa sambati tadi. Nah, utak sidin mikirakan unda ni surga kah neraka kah. Jadi saat utak berpikir surga neraka, ada orang menyambati, ujar sidin, unda mun ka neraka apa? Masuk unda ke neraka, hinaan orang ini kada ada apa-apanya, lebih sakit nang unda sandang. Tapi bila unda ke surga, hinaan orang ini kada berarti. Kenapa? Unda ke surga juga. Nah, iya kan? Waqad kana hammuhu masrufan ila al-akhirah. Detik itu Salman Al-Farisi mengarahkan pikirannya ke akhirat. Falam yata'athar qalbuhu bisyatmi, maka kadada mempengaruhi hati beliau terhadap cacian makian yang datang ke telinga beliau. Wa kadzalika syutima Rabi' bin Khaisam, demikian juga pernah dihina, dihapak Ar-Rabi' bin Khaisam. Ujar sidin, ya hada, hai nang mahina unda, qad sami'allahu kalama, Allah telah mencatat nang nyawa sambat. Wa inna dunal jannati aqabatan, dan perjalanan kita untuk menuju surga masih banyak jurang yang harus dilalui. In qata'tuha lam yadurrani ma taqul, bila unda lulus melewati jurang-jurang itu hingga ke dalam surga, hina aja lagi unda kada apa-apa, kada berarti hinaan nyawa karena unda ke surga. Wa illam aqta'ha, tapi bila unda gagal menembus pos-pos jagaan untuk masuk surga, lalu unda tertahan takurong, fa ana syarrun mimma taqul, berarti unda lebih jahat dari yang nyawa hinakan kepada unda. Artinya di sini nyawa kada apa-apa nyambati unda, mun unda selamat. Dan bila nyawa nyambati unda berhimat, unda masuk neraka pula, kada ada artinya lagi hinaan nyawa tuh nang unda masuk neraka ini lebih sakit dari nang nyawa hinaan kepada unda. Jadi utak orang ke akhirat, artinya munnya unda masuk surga sambati ya kada apa-apa juga. Ya Allah. Nah, begitu juga berarti sebaliknya, apa mendengari pujian orang mun seorang cegar ke neraka. Ya Allah. Nah, jadi kadang mendengari, kada tambong lah. Nang andum-anduman ini kan kadang-kadang bila dipuji disanjung tuh lalu aja tak. Ganal hidung badah. Hanya raja tahu aja. Nah, padahal nyatakan seorang mun ke neraka dipuji orang, apa artinya pujian? Nah, lalu dihina orang, dihapak orang, mun seorang kena ke surga, ada artinya juga hinaan. Jadi kada usah tersinggung. Nah, santai aja hidup, santai aja. Muhat aja berubah. Jadi kura-kura ninja. Santai aja. Wasabba rajulun Abu Bakr radhiyallahu anhu, pernah juga menyambati berhadapan seorang laki-laki lawan Sayyidina Abu Bakar.
Apa ujar Sidin? Masa tarallahu angka aksar. Sidin asik mikirkan kekurangan Sidin. 100, 200, 300 kekurangan di awak Sidin. Ada namanya menyambati Sidin hanya sebuting. Buting aja hanya 2 buting, 3 buting palingan. Sidin sudah jauh menghina diri Sidin, mahapak diri Sidin. Ujar Sidin, kada papa. Kada papa. Masa tarallahu angka aksaru. Ait nang ditutupi Tuhan lebih banyak dari nang nyawa sambat. Teduhulu unda je Sidin menyambati diri unda daripada nyawa. Nyawa tu jauh ketinggalan. Unda sudah jauh Sidin. Hina akan diri unda. Jadi Sidin asik menghina akan diri. Ada nang menghinakan. Nang menghinakan itu tedudi. Hanya sebiji Sidin surah 100. Berarti tedudi 99 biji. Kada tersinggung. Sidin Abu Bakar. Itu cara mengatasi. Faka'annahu kana mashghulan bin nadhar fi taqsiri nafsih. Detik-detik Sidin dihina, Sidin sibuk asyik memandang kekurangan Sidin. An ayat taqiyallaha qatuqati. Pertama aja Sidin unda balum bertakwa lawan Allah Ta'ala. Wa ya'rifahu haqqa ma'rifati. Unda balum bujur ma'rifat lawan Allah. Ada nama hapak Sidin. Kenapa? Karena Sidin asyik mahapak. Menjadi menyangit itu seorang asyik memuji, orang mahapak. Karena tempeleng aja kita. Nah, kan seorang asyik menghina juga. Ada kawan menghina. Kawan ngarannya. Masya Allah. Falam yaghdabhu nisbatu ghairihi iyyahu ila nuqsanin. Kada membuat marah akan Sidin penghinaan orang, mengurangkan derajat Sidin yang disambatnya berhadapan-hadapan. Apa Sidin? Malah Sidin, makasih ya Sidin, makasih menggani unda. Kasih anak. Idh kana yanzuru ila nafsihi bi'ainin nuqsan wa dzalika li jalalati qadrih. Karena Sidin asik-asiknya memandang kepada diri Sidin dengan menghinakan. Semua itu kenapa? Karena tingginya jalalati qadrih, tingginya qadar ma'rifat hati Sidin kepada Allah. Semakin Sidin menghantak diri, semakin ma'rifat. Semakin menghantak, semakin ma'rifat. Man arafa nafsahu bil ajzi, arafa rabbahu bil qudrati. Makin mantap, seorang kada kau apa-apa, berarti Tuhan nang kawa. Seorang kada berilmu, berarti Tuhan nang berilmu. Hatan itu ada nang menyambati nang Sidin ini, Sidin itu. Kada apa-apa, sama. Kan jadi nang anak mudanya nah, katujuh maambung diri bungas, ada nang madahkan kada bungas, timpasnya tak. Bebinian tah. Moha, licin bersih putih madahkan seorang bungas. Ada nang madahkan kada bungas, lawan ngelak nyangit. Tapi mun seorang sadar seorang ni kada bungas, kada diisi kebungasan, seorang kada ada diisi kelebihan, ada nang madahkan kada bungas, jer kita pidik. Ya Allah, kada perlu marah. Bapak marah-marah dasar bujur. Memang kada bungas seorang artinya kada beisi kebungasan. Paham enggak? Karena li jalalati qadrih, karena paham di makrifat. Nah, Masya Allah lah. Ada lagi pulang kisah waqalat imra'atun li Malik bin Dinar. Orang ulama besar Malik bin Dinar disambati oleh seorang perempuan. Ya Murai, wahai orang nang ria. Wah, tuan guru sambat orang ria. Mun gurunya penyinggungan, arama merangut tak? Guru disambat orang bungol. Kadosa guru, ya Allah, orang S3 tuh sambat bungol. S3 sambat orang bungol. Nah, tersinggung. Untuk sekolah ke luar negeri sampai ke aras. Nyawanya metna bungol lah. Sangit tuh bang. Nah, ini saat ya Murai, hai orang nang ria. Maka detik itu Sidin asik berpikir tentang cara melepaskan diri dari ria. Saat itu, detik itu Sidin asikannya memikirkan cara melepaskan diri dari ria. Apa ujar Sidin? Ma'rafani ghairuki. Nang tahu undanya wajah, nang lain kada nang tahu. Makasih. Selesai. Pas Sidin asik membahas ria, datang orang ya Murai. Bujur ini aja Sidin, berarti tahu lon unda jadi Sidin mentuh mah menilai diri unda ni ria, unda nak membaiki kayak apa nafsu unda ni jangan ria, asik-asik membaiki ria, datang ya Murai. Wah, pas. Nyamannya tidak ngarta. Orang tuan guru tuh ada penyinggungan, orang wali itu maginnya. Kita nang anum-anuman nih nang penyinggungan. Orang tuh memenderakan seorang kada merasa bisa nyambati unda aja. Tahu ya kada. Penyinggungan benar. Kenapa? Faka'annahu kana mas'ulan bi an yanfi'a an nafsihi afatar riya. Asik-asik dihina Malik bin Dinar mas'ulan bi an yanfi'a an nafsihi afatar riya. Sidin asik-asiknya menghilangkan dari Sidin afatar riya, penyakit yang dinamakan riya. Pas ada nang nyambat benah ya pas. Wa munkiran 'inda nafsihi ma yulqi syaitan ilaihi. Dan Sidin kada percaya dengan bisikan nafsu yang didukung oleh syaitan bahwa Sidin tuan guru besar, bahwa Sidin orang ahli ibadah, terpercaya.
Unda kada harap ke sini. Unda kada perlu minta apa-apa. Unda kada perlu minta dilihat orang. Unda kada bisi apa-apa. Ujar iblis, ujar nafsu. Ada yang bisi kelebihan, bisi ilmu, bisi amal, bisi ini. Kada ada presiden. Datang yang murah. Wah, ini nang bujur presiden. Iblis tadi luput mulai. Nah, ini senang sih dia. Padahal nang bebinian tadi dasar mahapak. Nah, tapi presiden menyambut dengan senyuman. Allah. Falam yaghdab lamma lima musibah ilahi. Sidin kada marah lima dengan riya musibah ilahi yang dikatakan kepada beliau. Wa sabba rajulun asy-sya'abi faqala in kunta shadiqan faghfarallahu li wa in kunta kadziban faghfarallahu lak. Ada lagi orang menyembati ulama juga. Ujarnya tuan guru, bila nyawa sambat tu nah bujur, bila nang nyawa hina akan lawan unda tu bujur, mudahan unda diampuni Tuhan. Tapi bila nang nyawa sambat tadi kada bujur, mudahan nyawa nang diampuni Tuhan. Kan selesai. Ya, nah. Nyawa nang ini ya, peibadat kada, berzikir kada. Misalnya, kita dihina orang kayak itu, munang inya pandar tu bujur, kita nah minta ampun, memang kita kada peibadat, memang kita kada berzikir. Tapi bila inya kada bujur, kadiban, bila inya kada bujur, kita ini ternyata peibadat kita. Nah, mudahan inya diampuni kan selesai. Harus betul tempelengan. Nah. Fahadhil aqawil dalatun fadh-dhahir. Maka cerita-cerita di atas menunjukkan pada zahir ada annahum lam yaghdabu. Mereka kawa menahan marah. Kada sangit, kada tersinggung. Listighani qulubihim bi muhammati dinihim. Kenapa kawa kada marah, kada tersinggung? Karena hati mereka sibuk dengan yang lebih penting. Mereka dewasa cara berpikirnya. Nyawa nyambati unda ke surga ada arti juga. Sambatan nyawa kan dewasa cara berpikir. Nyawa memuji unda ke neraka ada harganya juga. Pujian nyawa kan dewasa toh cara berpikirnya. Pintar otak memikirkan ke depan mah. Pujian hari ini kan ada artinya. Hinaan hari ini kan ada artinya. Wa yuhtamalu an yakuna dzalika qad athara fi qulubihim. Memang kemungkinan marah ada di hati mereka. Walakinnahum lam yastagilu bihi. Memang hinaan itu ada kadang-kadang mempengaruhi hati kita, pikiran kita, tapi lam yastagilu bihi. Kita kadang menarusahkan. Stop. Nang kita pikirkan wastaghalu bima kana huwal aghlaba ala qulubihim. Apa nang lebih penting? Nang penting itu apa? Ada masalah hinaan nih kada, kenyataan nang penting. Ya, kenyataan. Pian padahal orang beburut, kenyataannya apa? Beburut, berarti bujur. Iya kan? Nang penting itu nang dipikirkan tuh kenyataan, aglab. Jangan hinaan nang dibahas. Amunnya bujur kada beburut, sudah mun kita dasar pengoler beribadat sabat orang pengoler, bujur. Pidik ngaran orang ya Allah. Namunnya kada pengoler sambat orang juga kita pengoler, sudah Bapak menggaduhi orang nang bujur. Nah, nang penting tuh kenyataan. Zaman sekarang orang itu menilai melihat luar. Kita kada tahu dalam urusan urang. Kita kada tahu, jangan umpatan mokokna. Ngalih ini zaman orang keluar di 18 padahalnya bejina. Padahal bisa jawab bujur. Cuma kada pasti. Nah, kada pasti kita kada tahu. Jadi baik beranai. Aduh sama ini mah itu habis saya. Faidan, maka hasilnya istighalul qalbi bi ba'dil muhimmat, sibuk hati memikirkan yang lebih penting dari sekedar hinaan itu yang dibahas. Kalau kita memikirkan yang lebih ke depannya, la yub'adu, kada mustahil an yamna'a hayjanal ghadab inda fawati ba'dil mahabbi. Menghalangilah pikiran kita itu bergerak-geraknya marah ketika kita kehilangan sesuatu yang kita cintai. Ya kan? Ya kan? Sandal hilang, panganyangit-nyangit. Ya kan? Unda kehilangan sandal nih dipadahkan Tuhan, bersyukur ya Allah Tuhan menghilangkan karena unda bersyukur, unda kada merasa bahwasanya salah, unda bersyukur kenyataannya. Nah, mun unda kada bersyukur lalu diambil maling, wajar kenapa unda kada bersyukur juga. Jadi nang dipikirkan tuh nang lebih dari itu. Mun memikirkan sandal ini pungo apa malingnya sandal lebih lah daripada itu yang dipikirkan. Diambil Tuhan, tapi kita asik bersyukur. Apa-apa ada perlu sedih, alhamdulillah bertanggung jawab. Diambil orang kan kada ada masalah. Pang diambil orang memang seorang kada bersyukur, nah wajar aja diambil orang tiwas ya kada bersyukur. Jadi kada ada nang marah itu timbul. Marah itu timbul apa? Kadang. Satu faizan mutasawwaru bisa dibenarkan dari cerita mulai awal beberapa Kamis sampai ini hasilnya. Yutasawwaru dibenarkan faqdul ghaib. Marah bisa hilang. Bisa.
Imma bistighalil qalbi bimuhimmin. Satu, kita berpikirnya dewasa, lebih dari yang kita hadapi. Harus berpikirnya lebih dari yang kita hadapi. Ya nang dihina orang, dihapak orang, biar orang mahapak. Munnya bujur berarti bujur, munnya luput berarti kada apa-apa. Artinya hinaan bagi kehidupan. Mun luput ya Pak, luput tuh kan kada angin. Luput. Amunnya kana pincul dah ya. Atau asik-asik ikam misalnya mikirkan kekurangan ikam, pang ada nama apa? Kada apa-apa insyaallah kada tersinggung. Ikam terdahulu sudah manakan ikam kada bungas, ikam terdahulu sudah manakan ikam hirang, ada nama nyambat, berarti kawan. Nah sudah. Ini nang sudah muha kada bungas, awak hirang bapak dah bungas, di mana bungasnya ya? Lalu ada nama apa? Elotong ya. Apa bangsat jar? Nah, sang au bighalabati nadarit tauhid, marah bisa hilang nang kedua sabab pandangan tauhid yang menguasai. La fa'ila illallah, sudah malam diterangkan ya Allah. Ketiga au bisababin salis, nang ketiga wa huwa an ya'lama, inya telah sadar Allah yuhibbu minhu an la yartada fayutfi'u shiddata hubbihi lillah ghaibahu, shiddatu hubbihi lillah ghaibahu. Atau inya sadar Allah tuh senangnya apa lawan inya, kada menyangit, maka kada menyangitlah inya karena inya hendak disayangi Tuhan. Nah ini makom tinggi juga. Apa gerang nang ketujuh Tuhan, jangan menyangit di Tuhan. Oh nggih, ulun kada menyangit lagi Pak. Kenapa jadinya kada menyangit lagi? Agar pian sayang lawan ulun, maka memadamkanlah syiddatu hubbihi lillah, bersangatan cintanya kepada Allah, ghaibahu akan marahnya. Nang pian senang Pak apa jangan menyangiti orang ya, kada menyangit lagi orang berpacaran gitu kalau nah, kenapa kada mereka senangi pian aja tuh, jangan penyangitan aja atau hari ini kada menyangit lagi. Demi apa? Demi CINTH. Wadzalika ghairu muhadin fi ahwalin nadiratin. Nah, itu semua bisa terjadi. Hilangnya marah dengan pikirkan yang lebih dewasa, lebih baik dari yang kita hadapi. Nang kedua, apa arti lebih baik? Fakta aja. Karena kita masuk ke akhirat, faktanya apa? Faktanya ujungnya nang apa? Mun ke surga, ada artinya hinaan. Amun ke neraka, ada artinya pujian. Jadi dipuji kada tambong, dihina kada tersinggung. Ada ngikeun aja kita, biar aja orang memuji situlah ini senyum aja. Kita pikirkan kusian ke neraka. Kada artinya pujian ini. Madana mah apa kita bunga tambah masuk tulang hatu tambuno kada beakal kada beutak biar sambatan bilang hapok kana pasih kana menyambat. Santai aja kita kada artinya juga hinaan mun kita kasur. Nah, jadi jangan penyinggungan lawan ambungan. Orang penyinggungan kada bagus, orang ambungan kada bagus. Penyinggungan itu sakit hati, ambungan itu kasih lahu. Waqad arafta bihadza anna tariqa lil khalas min naril ghadab. Nah, nya ujar Imam Ghazali. Maka ikam sudah kenal dengan semua yang di atas. Anna tariqa lil khalas, bahwa jalan yang harus diusahakan supaya melepaskan diri min naril ghadab, dari api marah. Marah nih jangan mencungul. Apa yang harus dilakukan? Mahwu hubbid dunya anil qalbi. Menyapu begamat hati kita suka umpat pertandingan dunia. Arti suka umpat pertandingan dunia, penyebab marah tuh kita hendak manang pada orang, hendak sugih pada orang, ini sumber pemarah. Bila sudah hendak manang pada orang, kena ria masuk, sombong masuk, takabur masuk. Bila hendak manang pada orang, kada terima kalah, penyangitan timbul, tersinggung timbul, kada bagus akhlak timbul. Sumber marah hubbud dunya. Nah, masya Allah. Jadi orang penyangitan tuh, iya kadang-kadang biar orang bahari kawannya ada engken, itu hija pasti penyangitan itu hija engken. Siapa itu? Bisa kita orangnya. Usah nyambati orang ya Allah. Nengaran penyangitan tuh liwar banar, bisa jadi engkennya. Kenapa? Karena sumber pemarah hubbud dunya. Nya kada terima kalah. Nah ini mulainya kecewa. Orang kecewa tuh cepat naik api marahnya. Orang sangkal itu cepat naik api marahnya. Kenapa jadi kecewa sangkal? Inya merasa kalah. Ada nang tersugih pada inya, ada nang temewah pada inya, ada nang taharap pada inya. Masya Allah, itu nasihat Imam Ghazali. Nah jadi kepada kita nang becari dunia ini nang sakadar-kadar aja.
Apa arti sekadar-sekadarnya? Jangan hendak lebih pada orang. Apa arti jangan lebih hendak pada orang? Kita harus merasa cukup. Itu aja. Jadi bisi harta betuyok, jangan merasa hendak melebihi pada orang. Nang kita jadi becarinya hendak mencari cukup. Yalah, hendak mencari cukup. Itu aja. Kalau hendak lebih pada orang sibuk tarus, uyuh tarus, lapah tarus. Nah kayaknya tuh sangkal iya, marah iya, tersinggung iya, iya dah. Mula-mulanya sangkal pang dulu kalah pang. Ya Allah, kecewa dulu kalah pang. Maka kecewa lawan sangkal nih anu bara nang menimbulkan pemarah. Jadi nang begawi dunia inilah tolong dipikirkan. Ikam siang malam mencari dunia, dapat duit banyak. Bahkan ditagur, kenapa jadi mencari dunia kada menuntut ilmu? Sagan anak bini. Baik, aku dukung. Cuma perlu ikam pikirkan. Sehari ikam julung 100.000 bini ikam, anak ikam. Sehari berikutnya bisa 200.000, duit banyak. Tapi ingat, saat nanti ikam meninggal di dalam kubur, apa yang inya berikan lawan ikam? Pahala apa dosa? Kira-kira. Seorang siang malam berpanas menapakahi inya 200.000, 100.000. Siang malam bahkan lawan kekawanan unda begawi demi anak dan istri unda. Silahkan. Tapi pas masuk kubur, apa nang dibariakannya lawan ikam? Nah oleh karena itu, napakahi mereka, tapi juga bari mereka agama. Bari agama. Jangan kadang bari agama. Belajar membaca Yasin, tajwid, fikih, tauhid, masukakan juga. Meneng ini ikam kada masukakan, ongkos saja ikam bari, makani bini, makani anak, meninggal ikam, apa nang dibacanya? Apa nang dijulungnya kebaikan? Inya berbuat kebaikan juga, sembahyangnya kada bujur, berdosa lah ngarang kada bujur. Siapa nang kena? Kita. Inya puasa kada bujur, berdosa lah kita. Hari-hari inya mengirimi hukuman lawan kita. Kita maka hari-hari memberi duit. Siapa nang salah? Kita. Kenapa? Ya karena kada melajari agama. Nah, ziarah gini di kuburan. Bacanya menabasi rumput, mencium ke kuburan, boleh kan? Apa nang dibaca? Kenapa nang bisa? Ada. Orang nisan berdarah, nih nisan begurai. Ya apa? Begurai nisan diciumnya. Ayo pikirkan nih kan. Dan kita siang malam mencari duit, segan anak bini, mati kita, harta kita dibaginya, kita masuk kubur, nang dapat kita nih napa? Kita nih dapat napa gerang? Kita nih dapat napa? Becari sudah luput, nang haram kita pukut, korupsi kita tagok, sudah nyata ada siksaan di kubur. Mbah itu pulang hadang anak malam Jumat barang baca Yasin, malam Jumat barang mbak ini mbak itu dadah. Kenapa jadi kedadak? Ya wajar kita juga nang ada melajari inya, ini pak kita nang ada melajari inya, membari duit, tapi agama kada dibari. Nah oleh karena itu bari duit, bari agama. Kesian kita, kesian anak, kesian kita, kesian bini. Pikirkan jika pikirkan. Berhimat-himat ngongkosi anak lawan bini, tapi kada dilajari agama, masuk seorang ke kubur, apa nang dijulungnya lawan kita? Bahkan duit warisan nang kita julung itu mananya mikirakan segan kita? Dah. Kalau pang bersedekah minyak warisan seikong 5 miliar. Nang lebih biniannya, nang lelakiannya berarti kali 2 berapa? 10 miliar. Ja kapang 1 miliar segan langgar buat kita dah. Ada. Kenapa masuk korban abah mewarisakan? Harta bersyukur. Ingat tertulis di dalam kitab, tidak ada warisan itu menyugihakan. Nah, jadi lajari anak baca tajwid, ya Allah itu nang bagus. Kubur kenana. Bisalnya nela pilihan, duit kada dijulung, agama dijulung, bagus. Daripada duit dijulung, agama kada. Nah, apalagi nang ini nalah 2 kali bungol, duit kada, agama kada. Ini adik, ini bungol lawan tambok-tamboknya. Nah, kita sekarang zaman mereka cari duit. Sagan apa? Bujur pang, pandiran tak, sagan anak bini. Bujur. Tapi kada lagi mikirakan agamanya. Terus mati kita. Berhasilkah kita menapakahi mereka? Di mana berhasilnya? Hari-hari kita diatarinya ajab kena. Hari-hari diatarinya hukuman. Semua dosa yang dilakukan oleh anak kita karena kita kadang melajari ini agama, kita nang. Nah, untung-untung
mun di rumah kau melajari nak sembahyang rukunnya kayak ini, wudhu kayak ini, untung-untung nih nang abah kada kau melajari, nang umah kada kau melajari, menyuruh sekolah ke agama kada juga pulang, cuma malah mikirkan kayak apa anak ini makannya terjamin, minumnya terjamin, kamarnya nyaman, tempat tidurnya nyaman, kamar mandinya nyaman, terjamin sudah bertahan, ongkos hidupnya nyaman, sagan inya karena kada betah kelaparan di dunia sudah, itu aja yang dipikirkan, agamanya kada, ajan yang kita paling dulu hayal salah daripada hayal sholah. Masih untung hafal tapi tak paling syukur-syukur ini ajan sembayangan ya apa kada bisa ajan aja durlah. Nah tapi kira kan kena dikubur, kita bicara kena kan tadi babnya kena apa artinya kesugihan di sini? Mau dikubur masuk neraka adang dulu biar no biar aja di dunia ini duit tapi ada, tapi masuk surga aja hakun aja jadi meringankan sakit hati aja dah, biar aja kasih kawinan di dunia asal bidadari aja merabutakan dah. Ada juga hiburan maka ada sing payuan nih sudah juga bang 7 kali Jumaat membaca Yasin 41 kali malamnya, oh Yasin mulai bisa sampai subuh untung 41 sampai 7 seminggu nih. Ya Allah sudah, ya Allah ulun baca Yasin maka kabulakan ulun bila berdatang pas berdatang terima orang juga sudah hai obati hai hati biar kada kawin di dunia mudahan karena di akhirat dirabutakan bidadari. Nah ada juga pelapai hati itu akhirat ada juga iya kan. Nah sekarang apa artinya nafkah terjamin, bini anak adalah di betah kelaparan tapinya bungol di agama bungol mengaji aja wajah karas. Nah nang lama itu kan adonan wadai wajah ternyata karas. Masuk ke kubur kita hanya masuk kubur karena belum lagi anak masuk surga sudah stop yang mereka tuh anaknya bekiau kenapa tahu kenapa kah di mana anak undak udah lawas ada pendapat itu yang mereka situ betakon bah pian bahlah urunnya ada melajari ulun agama gara-gara itu ulun masuk neraka maka ulun minta pertanggungjawaban pian hak kenapa maka sudah beri duit nyawa udah tapal sudah nyawa udah mau ngkosi nyawa memberi makan nyawa kada tahu balas budi ke nyawa pian nggak ada bisa balas budi ulun di luar bungol. Nah sekarang kini kita bimbai ke neraka aja nah ya sepenjadi bungolnya sepenjadi kada badat di akhir di dunia aja kada badat loh kita diarah kada tape beribadat kada tape apa ya Allah ayo kirakan ada pikirakan. Nah terus ngalih kita aja menyadari nah kita nih anak ada abah Allah ada mama Allah coba dikirakan kan kita nih nah malam siang adalah menghadiahi abah. Ayo pikirakan kita nih pikirakan adalah menghadiahi abah petehah balang petehah itu separuh gitu dosa sebagian isok separuhnya Tuhan aja lah saking engkennya bahadiah nih. Jadi bismillah sampai iya kena butuh iya kena setengah mudahan sampai jar karwa abah sudah jadi malaikat kada dituntungkan kah isok ya kan saking engkennya nih adalah kita enggak. Kenapa jadi kita kadang-kadang kada terpikir itu karena kita dididik kuitan untuk memang mikirkan dunia. Jadi kada sawat lagi mikirkan akhirat. Jadi bah abah masuk kubur kada sawat utak nih ke akhirat. Kenapa? Takalang dunia. Takalang. Mudahan. Ya Allah, kita pikirkan akhirat deh. Mencoba berpikir akhirat. Jadi apalagi Rabbana atina fid dunya bagus lagi Bang, wa fil akhirati hasanah. Nah jadi kepada orang miskin, bebeca, ngojek, menaksi, hidup kada tapi kakaruan duit kita santai aja pian santai. Nyatakan mudahan masuk surga. Kada apa-apa kada artinya miskin mun masuk surga. Karena pian kada ingat lagi lawan miskin pian nih bujuran kok. Karena aja beingatan. Beingatan kita. Bilanya kita nalah masuk surga, ingatan. Ingat kada pian lagi rumah buruk di dunia sini. Nah, ingatlah lagi rumah rewat di dunia nih. Bapak mengatakan itu lagi tak dapat yang nyaman. Bungol benar. Ini barang nyaman, ada barang sakit bahari. Mengatakan nang bahari ini tuh tungarannya 2 kali tambuk. Baik mengatakan menikmati nang ada nenek. Insyaallah bisi surga, bisi rumah seluas mata memandang. Oh my. Ada kegampangan sih dine. Tilamnya nyaman, makanan begeretek pupuyo ada. Ada kegampangan ini langsung Allah menjadi khaddam. Ada kegampangan geretek hati Allah kabulakan. Ada kegampangan di luar adat Allah menerima dan melayani. Oh yo mun adat tak munjun dulu mbah munjun bang menyang bah tuh adat tetap Tuhan melayani kita menyuapi memakani mengongkosi tetap tapi adat di surga tuh oh yo tung haruan tung sapa tuh kerja di Tuhan aja wah ya ada kegampangan kena. Nah, saat-saat hidup seperti itu, apa artinya kemiskinan?
Coba pikirkan sekarang apa arti kemiskinan? Hina benarkah miskin itu? Memang hina. Hinanya apa? Bahkan sugih pun hina dibanding ada bapak biar aja hidup seadanya. Kada apa, kada ada menyakitinya bintare, kada ada ayu aja. Oh jerikam juga bahasa cinta. Apapun kan ku hadapi. Untuk kegampangan apapun asal cita-citaku kawin lawan inya terwujud. Kada kegampangan datang ke tuan guru. Guru, ulun hendak melamar perempuan itu, tapi ulun kada bisi apa-apa. Sangui ulun amalan agar ulun bisa mewujudkan cita-cita ulun. Apakah yang dulungi? Ujar sidin, ini ada amalan. Bila ikam amalkan ini, insya Allah ikam dapat. Apa guru bacaannya? Hadang bu, sidin. Nah, catat, ujar sidin. Ikam bila amalkan ini, pasti hajat ikam kabul. Napa guru? Menjada wajah. Siapa bersungguh-sungguh, pasti dapat. Kan gampangan. Itu bahasa ikam gunungkan kudaku. Ayo, kencang lah hati. Sekarang masuk surga, nyaman. Apa artinya miskin ini apa? Semiskin-miskin kita bulan Maulid, kanyang ya Pak. Kada sakit, tintara kada sakit. Ada hari orang besaruan bila ada umpat. Balik. Pino mau di Banjar nih rasanya kada kelaparan bulan Maulid. Ada aja nang memberi makan, nang kada suah makan daging terasai daging, nang kada suah makan itik terasai itik, nah kada suah makan burung terasai burung. Apa yuk kurangnya? Miskin apa itu? Miskin nang apa? Ya kalau segaring-garing kita ada yang nang banget lagi di rumah sakit pada seorang. Apalah artinya perjuangan ini demi surga? Apa gerang artinya? Kada ada apa-apanya. Wah, terus jalan. Jangan sedih, jangan pusang, jangan sakit hati. Jalani hidup. Ujag ugang wahimi giging banyu. Jangan dilawan. Mun ikam melawan, uyuh gigingi. Jalani aja. Ini nang kuliah sudah tuntung dah, mau melamar ditolak orang. Inilah prosesku mendapatkan surga. Wah, santai aja muhanya pintarai. Nggak usah bersedih-sedih. Tuh surga upahnya wajar kada kabul melamar. Wajar dihina orang. Seitulah harganya surga, sepele, kada ada apa-apanya. Seitu aja lah surga. Ya Tuhan. Ya Allah Tuhan. Murahnya pian bejual surga lawan-ulun. Ya tujar Tuhan nyawa tapi pintar. Ya tuh ada akun nyawa nukari surga unda bejual surga lawan nyawa murah tanar. Paling kejam ya Tuhan 60 tahun hidupku ini. Nang bahari ada nang 100, 200. Ini nah manusia paling kencang 50 innalillah. 40 innalillah. Ada nang sehari innalillah. Nah, unda tukari ya Tuhan samanyaan. Jadi nyawa kadusah lagi, kada berpikir napa-napa lagi. Nyawa tuh pokoknya awak nyawa, harta nyawa, unda tuh kari. Apa Tuhan gantiannya? Surga. Itu aja lah Tuhan. Itu aja Tuhan. Mau Tuhan, awak ampun pian tuh kari. Harta nang pian dulung ampun pian tuh kari. Yo Allah pian ini baiknya. Aja Tuhan ay. Mbak apa gerang? Aja ya Tuhan, jalan aja hidup. Hadangi aja. Waktu akan tiba, saatnya akan mencungol, kau akan temukan kenikmatan yang hakiki. Itulah Tuhan. Iya, jalannya apa Tuhan? Mati. Siap Tuhan. Ada kegampangan. Jadi jalan aja rumah riot bujuri. Ini rumah riot dilihatakan bunga. Dibujuri. Nah, mbak dibujuri bang sabar lagi. Urang rumah harat seorang kada. Sudah beda artinya. Ini haraga surga. Guring kesian ya Allah. Nah, lawan bini tilam sebutingannya. Bagus lagi. Betumpang terus. Kada apa-apa jalan ini proses hidup demi surga. Memang kayak itu tunggui waktunya tiba. Bila saatnya nanti tiba kau akan merasa bahagia. Wah kada gampang, tunggui waktu pasti berjalan. Ujar orang wahini mendung pasti berlalu. Nang sakit itu ikan menggiringi mendung lalu kada sing laluan. Hendim apa lagi? Mari kita berbahagia, bersyukur. Tuhan menukari kita dengan surga. Jadi pemarah itu kada perlu ada. Menyangit, kecewa, tersinggung, pusing. Kada ada bab dalam hidup kita. Kenapa? Surga. Kena surga. Mbah terus begini Pak. Bonus. Lihat ikan ini pinanya. Berbaju, berduit, berhape, berkendaraan, bermobil. Mana ini pusang juga lah. Ya Allah, di mana andak lintuhur. Kada bingung kok nang ini pusang juga lah, bermobil, berkendaraan, berumah, berharta, bermakanan, pusang juga lah. Surga mah hadang, pusang lah. Ya Allah bungulnya. Kada habis pikir aku 2 kali bungul. Sudah jalan aja hidup surga lebih dari yang kita kejar. Kita ngejar hendak sugih di sini, hendak lebih mewah, permata emas berlian hendak kita milih. Ada apa-apanya? Tuh. Tuh harap pada nang kita cari. Tuh nang harap pada kita inginkan. Di surga sampai di kubur dia bau surga udah keciuman.
Santai aja. Bapak mah harga di sini keredak Bapak. Santai aja, santai. Hidup penuh derita ya Allah. Sudah ubah. Sabar. Nyawa ini kada utang. Tuh surga nah. Bapak sedih. Apa pusang-pusang. Udah. Apa artinya? Semahal apa gerang dunia sampai kita buang air mata percuma. Bungas ka dunia tuh. Harap ka dunia tuh. Tuh surga tuh harap. Mun kada dapat itu wajar menangis. Mun kada dapat itu wajar sedih. Mun dapat itu kada dapat nenek kada apa-apa. Santai aja, santai. Coba bang kau santai lah. Santai. Senyum bang, senyum. Merangut, pusang, sakit hati, gelisah, apa? Nah cuma kita baik-baik lawan Tuhan, santai, menuntut ilmu, ba'amal, ibadat. Itu tuh, hendak bertanding juga, pertandingan mendapatkan surga. Kalau pertandingan mendapatkan dunia, sia-sia, karena semua akan kita tinggalkan. Waktu percuma, walaupun dapat, toh tertinggalkan juga. Apalagi kada sing dapatan, baik bertanding dapatkan surga. Baik bertanding dapatkan surga. Santai aja, santai. Itu bebinian angkat kono galang, kena di situ. Ikam hendak 5 kilo kan digulur Bapak. Bojoran, senang lagi, masya Allah. Berlian di dahi, di bibir, di mata, di hidung. Kada bungas lagi ha. Iyalah. Mbah, waman nu'amirhu nunakishu fil khalqi mintolak. Nah, lagi anu menutui bini, wah racap. Mbah sudah tuha ya Rasulullah. La haula wala quwata. Limat dah nama menggarap. Tuh bangun tuh. Bangun tuh. Kada mau bangun. Udah jangan sedih kada papa kena tuh. Tuh di situ. Asing selawaran lagi. Nah ini cara dewasa berpikir. Kita ini orang beriman, orang Islam punya akhirat. Yu'minuna billah wal yaumil, ini pedoman. Yu'minun billah tapi harus wal yaumil. Tuh kena tuh. Santai aja kita. Jadi hidup di sini kala syai'a kadada apa-apanya. Pujian bukanlah pujian, hinaan bukanlah hinaan, kesugihan bukan kebanggaan, kemiskinan bukanlah kehinaan. Kadada apa-apanya. Nang iyanya nih surga kah, neraka kah? Yu'minuna bil yaumil akhir. Nah mudahan senang. Jangan ada lagi penyengitan, santai aja kita bila dihapak kurang ada apa-apa. Mudahan masuk surga tak? Bila masuk surga sudah apa Tapi mun kita masuk neraka lalu dihapak kurang, wajar-wajar aja dihapak kurang neraka. Insyaallah. Jadi oleh karena itu, wadzalika bima'rifati abadi dunya wa bawaiha, wajiblah kita mengenal bahaya dunia. Karena kama sayati fi kitab dzamid dunia, akan ditulis akan sidin hitam putihnya dalam kitab Ihya, mempermasalahkan cara menghapus dunia dari dalam hati, bukan dari tangan. Dunia di tangan jangan dihapus, di baju jangan dihapus, nang di hati nang dihapus. Ini kada. Pebungulan juga ada guru melajari supaya kita ini kawam menuju Allah, buang dunia. Sidin nyambutnya. Ya banyak murid-murid nang asal bagawi disuruh ampeh. Nang asal bisi duit disuruh mengosongkan dari duit. Nyawa ini harus miskin. Bila nyawa kada miskin, nyawa kada merasa arti miskin. Kedusah. Nangaran belajar makrifat itu menghapus dunia dari hati, bukan dari tangan, bukan dari bawah. Ya, ada orang nang belajar kadang-kadang ampih begawi dunia nang halal, duit di tangan buang supaya hidup penuh kemiskinan. Inilah diriku yang miskin. Nyata miskin, sing duitan. Jangan belajar nang ke itu, salah. Kededa agama menyuruh miskin, air bini kada ongkosi. Anak kada ongkosi, apa dunia dibuang bertahan. Jadi inilah diriku, la haula wala quwata. Ya ta la haula wala quwata, makan 3 hari kada lalu raumai. Wa man akhrajahu bal mazaya anil qalbi takhallasa min aktsari asbabil ghadab. Barang siapa kau membuang yang lebih daripada dunia, yang di dalam hati, maka selamatlah inya dari marah. Wa ma la yumkinu kasruhu wa tatifu. Kalaupun kada kawa disapu, paling kada dikurangi dan dilemahkan kekuatannya. Fayaquful ghadab bisababihi wa yahunu daf'u. Lalu kawa kena marah tuh kada kencang, lalu sebabnya itu kawa menolak marah. Nah, walaupun kada kawa menghilangkan hubud dunia, mengurangi dan melemahkan barang hubud dunia tuh. Nah, insyaallah. Jadi kita jadi becakut lah. Kenapa berbagi waris tuh ya bakal dun? Kenapa jadi kada betagulan? Seperti sana kan, Dun. Mun urang mikirakan akhirat, kan ada apa-apanya. Ayo udah ambil ya bagian dato.
Nggak harus dapat CM tapi nyawa mengancang itu ampun nyawa, ajar abah itu ampun nyawa, sudah ndak bariakan berelaan kita dunia akhirat. Kenapa? Ujar inya orang yang kayak ini selamat di akhirat, mainnya memikirkan akhirat ya, mengancangi supaya dapat CM ini dun. Udah dunia